Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan tetap si masu-masu kita, i ja pe kita ringan bas paksa genduari enda. Ope denga kita megiken kerna Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami erlajar ras-ras kerna kebenaren KataNdu, tek kami man Tuhan Dibata, Kam tetap nemani kami i bas si pemenana ras pendungina. Tuhanlah terpuji. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Si menjadi bahan renungen i bas PJJ-nta si terakhir i bas tahun 2020 enda, ibuat i bas Kuan-kuanen 14 ayat 30, bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 4. Bagenda kerna Kata Dibata enda. Ketenengen ukur mahansa kalak mejuah-juah, cian ate seri ras pinakit kanker. E maka i bas Kuan-kuanen 15 ayat 4-na, ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahansa bene ukur. Terjeng jenda me kerna bahan renungen PJJ-nta enda. La sigejap, bapa nande, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhan Dibata. Si genduari enda tentuna aminna kita i bas paksa pandemi virus corona enda. Lit sepenggal lagu nina, "Aku pasti bisa," nina bage. "Aku pasti bisa." Erpalasken temanta rukur ranan si maba kejuah-juahen. Rukur ranan si maba kejuah-juahen. Kita yakin, percaya bahwa kita juga pasti bisa. I bas paksa enda pe, uga kin kita kerna rukur, ranan si maba kejuah-juahen? Ieteh kita ras-ras bahwa kitab Kuan-kuanen enda mereken pedah-pedah si mehuli kerna cara nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari. Bage pe melala icidahken biak-biak si mehuli, umpamana ukur, persaber, engkelengi kalak si mesera, dingen tentuna banci pe mehuli kita erteman ras ise saja. Ngerana soal ketenengen ukur. Enda pusatna memang i bas pusuhta. Pusuh e me ingan pemikirenta. Adi sibandingken kita i bas Kuan-kuanen 4 ayat 23 ikataken, "Manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu." Adi i bas bahasa Indonesia ikataken, kai nina i bas bahasa Indonesia, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Tentuna, jelma si teneng ia rukur, ia kap si ngasup engkuasai dirina. Ngasup engkuasai diri enda me kerna salah sada ulih Kesah Si Badia. I bas Galatia 5 ayat 22 seh 23. Ertina, kalak si teneng ukurna ngasup ia mpedeher dirina ras Tuhan Dibata arah toto si tep-tep wari. Kalak si teneng ukurna labo berarti la lit masalah i bas dirina. Labo berarti la lit ia erbahan kai pe. Dikune lit si mengganggu sesuatu i bas dirina, i bas pusuhna. Masalah-masalah si nihadapi kita bas paksa enda. Banci saja bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, lenga dung sada, enggo ka reh masalah-masalah e. Masalah e la pe ibahan lit kang adi ipermasalahken misalna. Masalah-masalah si kitik, adi banci, ula ipebelin-belin. Masalah si mbelin, adi banci, ipekitik. Masalah si adi banci, lanai lit masalah. Uga carana kerna si e? Sekali nari bahwa jelma si teneng rukur, e me kap ngasup ia engkuasai dirina. Ngasup ia mpedeher dirina ras Tuhan Dibata. Arah pengendesenna totona man Tuhan Dibata saja. Lit biak-biak si mehuli, si lit i bas dirina. Tuhu memang, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, erbage-bage persoalen bas kegeluhenta. Si mekatep banci saja erbahansa la kita teneng. Si mekatep banci saja e nge erbahansa kita gelisah. Lit sesuatu i bas pusuhta. La ieteh kami kai masalah-masalah si nihadapi kita genduari enda, si nihadapindu bas paksa enda, la ieteh kami. Tapi Tuhan metehsa kerina. Lit kebiaren-kebiaren i bas dirinta. Lit kearun ateta si cukup mbelin mungkin. Si cukup mbelin kearun ateta enda. Ateta mungkin banci saja siukuri kerina perbeben-perbeben kegeluhenta. Siukuri kerina kepeken, masalah-masalah, baik i tengah-tengah jabunta mungkin. Ateta gelah sekalak min aku ndungisa. La ka banci. Apakah kita ngasup guna ndungi kerina persoalan-persoalan i bas kegeluhenta? Tentuna lang. Adi arah gegehta ngenca si pedalen, e la ka banci kita ndungi persoalan-persoalan e. Latih kita kari. Dungna kita sakit. Tapi adi sipindo gegeh man Tuhan Dibata, tek kita bahwa la lit si metahat i bas Tuhan. Dibata ngasup mereken serpang pulahna, adi siendesken kerinana man Tuhan Dibata. Pindolah gegeh man Tuhan Dibata. Marilah sicikep ketenengen ukur, gelah kita mejuah-juah sue ras minggu kesehatan bas paksa enda. Pas memang, hanya arah pola man saja, makana kita mejuah-juah ras sehat. Tapi arah ketenengen ukur, arah kita rukur e nge, e pe termasuk nge uga carana gelah kita sehat. Pengarapenta gelah kita lit ketenengen ukur, rukur secara positif. Ola kita cian ate, erkiteken enda seri ras penakit kanker. Megati banci saja bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Banci saja cian ateta nandangi turang seninanta si mungkin bas paksa situasi pandemi virus corona enda pe berhasil ka pendahin usahana. Sukses ka anak-anakna. Enggo dung tamat sekolahna, mis ka ia ndahin anak-anakna. Cian ateta ngenen-ngenen si bage rupana. Bagi gelar SMS, senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Seharusnya kai si terjadi? Kita senang melihat orang lain senang. Kita susah melihat orang lain susah. Enda enggo ka terbalik. Senang kita melihat orang lain susah. Susah siakap kita melihat orang lain senang kegeluhenna. E maka cian ate enda ola min lit i bas kita sebagai anak-anak Tuhan. Erkiteken enda seri ras pinakit kanker. Uga kin adi pinakit kanker enggo menyebar ku bas kerina daging kulanta. La sehat. E maka, i bas paksa enda, tentuna sijagalah pola pikirta, gelah ola cian ateta man kalak si deban. Ertina, Tuhan Dibata e enggo mereken kerina pemasun-masunNa. Tuhan Dibata enggo mereken rejeki si simpar man kita kerina anak-anak Tuhan si tek man Tuhan Dibata saja. La ipelepas Tuhan kita. Dibata tetap ertanggung jawab guna memenuhi kebutuhan keperlunta, ape ka i bas situasi pandemi corona enda. Tujun Dibata guna nepa kita pe, guna kemulian Tuhan ngenca. Guna kemulian gelar Tuhan ngenca. Tugasta e me kap sipakeken kerina pemasun-masun Tuhan Dibata bagi si ngena ate Tuhan Dibata. I bas Kuan-kuanen 15 ayat 4 ndai, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ikataken bahwa ranan mehuli mereken kegeluhen. Enda banci ibandingken kita i bas Kuan-kuanen 15 ayat 1. I bas bahasa Indonesia iogeken kami, jawaban yang lemah lembut meredakan kegeramen, tetapi perkataan yang pedas membangkitkan marah. Contoh bagenda ia, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kemajuan teknologi informasi memang labo sipungkiri kita, labo kita menutup matanta. Uga kerna kemajun teknologi si genduari enda. Banci saja arah status si ibahan kita. Status e, amin tulis, tetap nge situhuna rananta. Otakta si memerintah kita. Seh makana tanta e menulisken kai kata-kata, contohna pusuhta sedang galau, contohna. Ibahan ka status si galau misalna. E maka misalna pusuhta sangana ka meriah ukur. Apa yang sedang Anda pikirkan, me bage nina. Tulis ka misalna, paksana kita bas keriahen ukur. Si la mehulina enda ndai ia. Banci saja mesui ateta si tulisken ka i bas status si erbahanca mungkin kalak pe la mereken ketenangan ukur. Ape ka kita. Ngadulah man Tuhan Dibata. Ugapa pe mesui misalna pusuhta e, siendesken kerinana man Tuhan Dibata. Kalak si megikenca pe, bage pe kalak si ngogesa status-status e, ugapa pe ibereken Tuhan pasu-pasuna. Ndatken kasih karunia si rehna i bas Tuhan Dibata nari, lit kedamen, ketenangen si rehna i bas Tuhan Dibata nari. Artina bijaksana kita guna makeken teknologi informasi. Sebab tahun 2020 enda nandangi keri me. Nandangi keri. Ras terus nge kemajun teknologi enda, terus nge erdalan, ras pasti, pasti mereken kemajun teknologi si tentuna enda reh canggihna, reh canggihna. Saja, banci saja memang ya, zaman banci saja berubah. Tapi pondasi kinitekenta, imanta, termasuk pe anak-anakta harus megegeh ia. Ras bijaksana, sekali nari, bijaksana kita guna makeken teknologi informasi enda bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Bas tengah-tengah jabuta, baik mungkin bapa nande ras anak-anak kerina, ras ise saja pe si lit i bas tengah-tengah jabu. Banci saja mungkin pe ranan si tetep wari ibelasken, banci saja la mereken ranan si mehuli. Ketenangen ukur ndai lenga idatken kita. E maka marilah erlajar arah Kata Dibata enda, gelah sijaga min rananta. Belaskenlah ranan si mehuli. Ola belasken cakap ntah pe ranan si ngelukai pusuh kalak. Enda nge si erbahanca bene ukur kalak. Ape ka kita orang tua misalna, nandangi anak-anakta. Erlajar ningen man anak-anakta aminna pe i bas paksa i rumah erkiteken pandemi virus corona misalna. Latih nari mungkin kita orang tua ngatakenca, "Erlajar, erlajar kam tak enggo," ninta ka. Padahal ia dekahen main HP, main gamena contohna. Labo ia dekahen erlajar. Enggo ka merawa kita misalna. Sibelasken ka misalna, cakap si la mehuli, si ngelukai pusuhna. Dungna ia pe banci saja la ia erlajar i rumah. Tah ku ja ia bage. La ka kirimken misalna bage. E maka kita pe sebagai orang tua memang tetaplah buei kesabarenta nandangi anak-anakta si gelahna kita pe sehat, gelahna anak-anakta pe tetap ididik kita alu pondasi kiniteken si tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan Dibata. E maka arah Kata Dibata enda, marilah uga kita rukur bage pe ranan si maba kejuah-juahen i bas tahun 2020 enda, guna tentuna si tetep wari pusuh perukurenta ipelimbarui Tuhan Dibata. Ras tentuna pe akhir kata, tetaplah sijaga kesehatenta. Tetaplah rukur secara positif, e nge si pentingna, ras ngasup kita ngataken bujur man Tuhan Dibata. Tuhanlah tetap si masu-masu kita i japa pe kita ringan. Amin, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kataNdu si enggo ibegiken kami. Tuhu-tuhu kataNdu enda pe mereken gegeh, semangat si mbaru man kami, erlajar ras kami kerna kebenaren kataNdu bas masa enda. Uga kerna kami rukur pe ranan si maba kejuah-juahen, gelah kami pe reh sehatna, ras ngasup pe kami ngataken bujur man Tuhan. Aminna pe masalah-masalah i bas tengah-tengah jabu kami pe, enda pe tek kami, Tuhan pasti mereken serpang pulahna semaka malem ate kami. Terpujilah, termulia gelarNdu Tuhan arah Kata Dibata si enggo ibegi kami, gelah ngasup kami ndalankenca sue bagi si ngena ate Tuhan Dibata. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur, Tuhan memberkati.